Kapitan Enteng! Kunakto met ngamin kenka a saanmon nga isaganaan ti birthday. Naa, ta agreklamoka pay laeng. Immutangak para iti saganam iti daytoy a birthday. Kitaem man ita. Nakangisngisit la ngarud dataon. Siak pay laeng met ti agugas iti nakangisngisit a kaldero. Kaug-uging. Darasem ketdi dita, ta adu pay ti ugasam a pinggan. Nalpasda a nangan dagita a bisbisita. Pimmanawda lattan. Ay na, saanka kadi a naragsak? Immay amin a kakagawad, pati tanod ken kapitan, immay. Badong, pakaidayawanta dagita a bisita. Immayda laeng nagbi-videoke. Immayda laeng nagiwara. Ay na, ay wen gayam, ayanna ngay dagitay uppat a kukod ditoy? Imparabawko ditoy lamisaan kay. Ne, apay a birukem kaniak ngay? Idiay ulo ti baboy nga imbitinko ngay. Ayannan? Ay, dimo biruken kaniak, a. Saanko nga innala. Ken diak met nga inlemmeng. Diay ngay silyasi a naglutuan iti pansay. Ayanna? Ha? Ay sus, nagadun a mapukpukaw, Tuyang. Ay, agurayka. Patinsa metten diay agkakangina a pingganko. Napukawdan. Ha? Wen nga agpayso. Dagiti laengen plastik a pinggan ti makita. Ay sus, madi daytoyen. Pinakanta la ngarud idan, nagyawidda pay. Ay, unay, ay. Ay, nagrigat la ketdin aya nga ikkaten ti nagpuskol nga ugingna daytoy a kaldero. Ay, tumakderka ditan. Apay a patakderennak? Tumakderkan, ta inka biruken dagiti mapukpukaw a gamitko. Ania? Pati diay mapukpukaw nga ulo ken kukod ti baboy, isublim ida ditoy balay! Agingga ita, Chief. Napsugak pay laeng iti sagana ni Tata Badong nga nag-birthday. Unay siak met, a. Ay na. Diak pay inluto diay uppat a kukod nga innalak. Hala ka. Sika gayam ti nangala. Shh! Tagtagari. Ay, pulutanentan, a. Agasem ita uppat. Agulimekka kadi. Ay, nay, nay, nay. Sumungad ni Tata Badong. Tata Badong! Papanam? Imbaonnak ni Tuyangko. Umay koman tuntunen no asino ti nangyawid diay uppat a kukod ti baboy. Ha? Agulimekka. Agasem dagidiay a bisita. Immayda la ngarud nakipanganen. Inyawidda pay diay kukod ti baboy. Ay, awan ti inyaw-awidmi a kukod ti baboy, Tata Badong. Dagiti dadduma a bisita siguro, a. Mabainkami met a mangyawid, a. Ken saan laeng a kukod ti baboy ti inyawidda. Ha? Adda pay ti mapukpukaw a gamit ni Tuyangko. Ay, awan ti inyaw-awidmi a gamityo, Tata Badong. Inka agdamag kadagiti dadduma a bisitayo. Kuna ni uncle-ko nga Enteng, dakes kano ti agal-ala iti saanmo a kukua. Enteng! Enteng! Apay, ay, ay. Makakigkigtotka. Apay nga intalim dita ngato ti nallikan dayta ulo ti baboy? Imbag la a tangtangadak. Is-isemannak ket isu nga isemak met. Kayatnan san ti mailuto. Ania ngata ti panglutok? Diniguan nga inalseman wenno dinakdakan ngata? Ay, dika la mabain. Kasano no umuneg ni Mari Tuyang wenno ni Pari Badong ditoy balay, ket makitada a nakatali dayta ulo ti baboy nga inyawidmo? Isu ngarud a lutuekon tapno dida makita. Napanka la ngarud naki-birthday kada Pari Badong, inyawidmo pay dayta ulo ti baboy. Na, na, kidkiddayannak ngarud, di inyawidkon. Ay. Ay, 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 ay. Ay. Sumungad ni Pari Badong. Wen nga agpayso. Ay, sus. Ay, daytan ti ibagbagak. Pare Enteng! Day, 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 day. Pare! Daytan! Ay, sus, dimo paspastrakan. Ay, na. Umayak man, pare! Nay, kayatna ti umay ditoy. Pare! Aglemmengak. Ibagam nga awanak. Ay, Pare Badong, kapampanaw ni Enteng. Napananna, Mare? Diak man ammo. Saanna met nga imbaga kaniak no sadino ti papananna. Ket asino ngay dayta aglemlemmeng dita salasyo, Mare? Ay, adda aya met. Kitaem a, kasla met lakay a buttiog. Na. Ken makalkalbaw. Ay, sus. Ay, ni Enteng. Dina met nadlaw nga abut diay diding ti salasyo. Ket makita met laeng, Mare. Ay, ne, apay nga agpayso? Adda met dita. Kunak no pimmanawen. Pare Enteng! Saankan nga aglimmeng? Nakitakan. Rummuarka ditan. Ta damagek kenka no naiyawidmo diay ulo ti baboy. Awan met ti nakitkitak nga ulo ti baboy. Unay ket dagitoyen a bisita aya. Na. Saanda pay a napnek a nakipangan idi birthday. Innalada pay diay ulo ti baboy ken kukod. Na. Inyawidda pay ti silyasay ken pinggan ni Tuyangko. Diak man la nangyaw-awid. Alangan met ngamin nga agyawidka, pare. Ket kapitanka. Kababainkan a no mangyawidka pay laeng met. Isu met. Adda siguro sabali a nangyawid. Sigurado. A sino ngay ngata? Agdamagka kadagiti dadduma a napan, bareng dida pay nailuto. Ngem, apay ngay ngarud, pare, nga aglemlemmengka itay? Aglemlemmeng met nga. Kasla aglemlemmengka, pare. Saan? Apay koma nga aglemmengak ket awan basolko. Mari Kuanang, gumatangak man. Itay. Ay, rekado man ti pang-adobo. Lutuen ni Enteng diay ulo ti baboy. Ay, dayta ti sidaenyo, Mare? Ay, ket wen a, Mare. Ay, ket padiguannakto met a. Ay, wen a. Mabiit laeng ta ikkanka iti pinggan a pangikkam iti padigom. Wen, punnuekto dayta pingganmo. Daytoyen, Mare. Ay, agurayka, Mare. Kasla malagipko daytoy a pinggan a. Malagipmo? Wen. Isu daytoy diay pinggan ni Mari Tuyang. Kastoy diay nanganak idi napantayo naki-birthday ket ken ni Pari Badong. Nakursunadaak ngamin, ta adda sabong-sabong a naipalikmut idiay aglawlawna. Naa. Ay, adu daytoy a pinggan ket, Mare. Innalakon tay sangadusina. Ania? Saan siguro a madlaw ni Mari Tuyang. Na, sangadusina, dina ket madlawen. Ala, alaem dayta pangikkamon iti ipadigom kaniak. Naynayonamto, a. Sige, Mare. Ay, ayanna ngay ngarud diay gatgatangek a rekado? Ay, sige, mabiit laeng ngarud. Enteng, umaykan a. Naisaangkon daytoy silyasi. Ay, agurayka ta tangtangadek pay daytoy ulo ti baboy. Na, apay pay laeng a masapul a tangadem? Ibabamon a ta ilutotan. Kasla agkuskusilap. Ay, ti la pampanunotem. Agkusilap aya ket no naparten. Kasla dina kayat ti mailuto. Na. Angkay! Angkay! Apay, Kuarog? Ay, pakakita. Mabutbutengka met. Diay kukod. Ay. Ania a kukod? Diay kukod nga innalak idiay birthday ni Tata Badong. Inyawidmo ti kukod? Wen, Angkay. Inyawidko amin diay uppat a kukod. Ay, naglokokan. Ania't napasamak? Magmagnadan sa met. Ha? Ay, imparabawko idiay lababo, ta lutuek koma. Ngem idi kitaek. Ay, ay, ay. Ania't napasamak? Adda metten idiay ridawko. Ay, kasla kayatda ti agawid. Karkarna nga agpayso. Ay, ay. Angerek pay koman. Tumangadka ditoy dalikan. Ha? Ulo ti baboy dayta nakatalay. Ania't panagkunam? Nakaisem wenno nakakusilap? Agsangsangit met, Angkay. Ha? Ay, kitaem a laeng. Kitaem, aw. Adda luana. Na. Kitaem, nay. Agtedtedteden, aw. Ilutok pay koman. Nangalam nga iti dayta nga ulo ti baboy. Idiay met la nangalam iti kukod, a. Ala ka, Angkay. Duata nangyawid. Enteng! Na. Nakasaganan daytoy silyasi a paglutuan, kunak. Ha? Adda silyasiyo, Angkay? Ay, wen a. Innalami idiay balay da Pari Badong. No kasta, amintayo ket nangyawid. Mare, umayko isubli daytoy sabong-sabongan a pinggan. Ni, apay ngay nga awan kargana ultimo digo la koma? Saan met a natuloy nga inluto ni Enteng diay ulo ti baboy. Apay ngay? Ay, diak man ammo. Makonsensiansa. Ay, makonsensia koma diay nagyawid kadagiti gamgamitko. Na, ay, diay pinggan, Mare, ilemmengko. Ket ipasirokmon a dita istante. Ay, Mari Tuyang. Asino ti makonsensia? Dagidiay nagpupuskol ti rupada a nagyawid iti gamitko. Kasta metten diay siliasik. Ne, agan-anoka, Mari Banang? Ay, awan, Mare. Adda pay diay awan babainna a nagyawid iti pingganko. Ha? Sangadosina diay inyawidna. Ay. Ay, talaga nga awan babainna. Immay la ngarud nakipanganen, nabnabsogda iti kasta unay, inyawidda pay dagiti gamitko. Ay, agawidak san. Ay, pudotenak metten. Ay, uray siak. Mangrikepak metten. Uray nasapa pay laeng. Saan la a gamitko ti inyawid dagiti awanan konsensia a bisita. Ay, ania pay ngay, Mare? Inyawidda pay diay uppat a kukod. Ay, na, nagawan ket a konsensiadan. Talaga, ah. Pati diay ulo ti baboy, inyawidda. Ay, agawidak a talagan. Mangrikepak metten. Na, apay ngay, Mare, agawidka metten, ket di pay la nalpas ti istoriaantayo? Kua, Mare. Basta agawidakon. Aglisika dita, Mari Tuyang, ta mangrikepakon. Na, ania ti mapaspasamak? Panawandak ditoy. Aw, apay a dika makaidna, Kusep? Kua ngamin, Chief. Adda kadi kayatmo nga ibaga kaniak? Adda koma. Ibagamon a. Amangan no agungetka. Kua, diay. Apay koma nga agungetak? Kua, Chief. Ibagamon! Dika gung-unget. Saan ngarud? Ibagamon a. Dagitay kukod ti baboy nga inyawidmo. Ha? Uy, magmagnada. Ket kayatdan sa ti agawid. Agnerbiosak, isu a diak pay inlutaw. Kua, Chief, idi rabii nakaturogka. Simrekak idiay balaymo. Ket? Libasek koma nga laeng ta pulotanak. Ngem kasla makariingkan ket. Ket? Diakon intuloy a. Imbatikon. Imbatik iti ayan ti agdan. Kayatmo gayam nga alaen dagiti kukod? Payman. Nay, nay, apay a timakderka, Chief? Danug-danugak dayta ulom a, loko. Ay, tumarayon! Ha? Ay! Ay! Saannak nga itarayan? Kamatenka no sadinoman ti papanam! Apay a kamkamaten ni Kuarog diay tanodna? Ay na, agap-apada, Enteng. Apay koma met? Diay kukod nga inyawid ni Kuarog. Para laeng dayta agapadan. Agdinnanogen dagidiay gapu laeng iti kukod. Ay, kua, kuskusilapannak metten diay ulo ti baboy. Ket, ania ngarud ita? Konsensiaennak ti ulo ti baboy. Isublik san. Ay, nasayaat met no nakapagpanunotka iti nasayaat. Ay, amin nga innalatayo wenno inyawidtayo, isublitayo. Ay, ket wen a. Pati diay siliase? Wen a! Ngem, kasano ngay dagidiay pinggan nga inyawid ni Mari Kuanang? Ay, isubliyo. Saan met ketdi nga ammo ni Mari Tuyang. Kasta metten ni Pari Badong a datayo ti nangyawid. Ay, uray. Basta isublitayo. Isublik daytoy ulo ti baboy a nayawidko, pare, mare. Nay, apay a nayawidmo dagita, Kapitan? Bay-am kadin, Tuyang. Ti napateg, maisublin. Diak met napuotanen a naihanbagko. Saanmo a napuotan? Wen. Imposible. Kasla saan a nakapapatay. Bay-amon, kunak met. Kuarog, ania ngay met ti umaymo isubli? Ay, kua. Isublik dagitoy kukod ti baboy. Ah! Ditoy uppat, aw. Sika ti nagyawid. Bay-am kadin, Tuyang. Ay, agyamanak a, Kuarog, ta insublim. Good boy ka a talaga. Ket sika met, Mari Banang, dimo ibaga a saan met a nairanta ti panangyawidmo iti siliasek. Ay, kua, Mare, naisab-it iti bestidak. Diak metten napuotan a naguyodko gayam. Ania? Pasensiaam kadin, Tuyang. Adda talaga ti kakasta a pasamak. Kasla saan a kapapatay, ngem pudno. Ket siak met, Mari Tuyang. Nailaw-anko a nayawid diay pingganmo ta adda pay kargana a pansit. Aha? Sangadosina daydiay, Mare. Nailaw-anmo? Bay-am kadi idan, Tuyang. Nailaw-anna ngarud. Ti napateg, maisubli dagita a nabalor a pingganmo. Ay, agawidkamin, pare, Mare. Ta naisublimi metten dagiti rumbeng nga isublimi. Bye-bye, Tata Badong, Nana Tuyang. Intayon, Mari Banang. Ay, wen a. Kasta lattan? Immaykayo nagisubli ket kasta lattan? Uncle, agunget metten ni Tata Badong. Tumaraykayon! Ay, intayon! Uraydakami a babbaket! Taray! Naa! Kasano ngay intono birthday? Ayabantanto manen dagiti kabarangayantayo. Ket ania ngay ngarud? Ayabanta latta idan a, ngem agbalondan. Wen, kusto dayta kinunam, Tuyang. Saanda nga um-umay no awan balonda. Ay, pasensiaanta latta idan, Badong, ta immayda met insubli dagiti innalada. Ay, Tata Badong ken Nana Tuyang, naynayonanyo ti pasensiayo kadagiti kaarrubayo. Ta tunggal maysa ket agkammali. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Rebotazo. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.